don't have to cut it so short in the future. But, okay. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So, Srimad Bhagavatam, 7th canto, right? Chapter 3. Haribol? Haribol? Yes. What sloka? What sloka? First shloka. Haribol? Yes. Yeah, I can't hear you very good. What sloka? Can you hear me? Now I can. It's first shloka. Text 1. Text 1, right. Okay. Okay. All right. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Sutta Uvacha. Text 1. No, it skipped. Different. Just been Shloka. skipped. Canto changed. You know, push button stuff. Okay. Come on, Krishna, twice that happened. Narayanam namaskritya naram chaiva narottamam devim saraswatim vyasam tato got it. Tato jayam udiraya Shinardu vacha Hiranyakashipu rajan Hiranyakashipu Rajam. Ajayam ajramaram Ajayam Rajaramaram. Atmanam apratibandam Atmanam Apratibandam. Ekarajam vyaditsata Ekarajam Vyavadistata. Shinardu vacha Dinarada Vacha. Hiranyakashipu rajan Hiranyakashipu Rajam. Ajayam ajramaram Ajayam Ajaramaram. Atmanam apratibandam Atmanam Apratidvandvam. Ekarajam vyaditsata. Ekarajam Vyadistata. Okay. Shri Narada Uvacha. Hiranyakashipu Rajam. Ajayam Ajaramaram. Atmanam Apratidvandvam.
Ekarajam Vyadistata. Anyone else? どうぞ。Srinarvacha Srinarduvacha Aturajan Ajaya Ajaramaram Ajaram Ajaramaram Atmanam Aparati Dumandumam Atmaram Aprati Bandam Ekarajam Vadit Tata Ekarajam Vyadit Sata. 他にいますか？ Okay. Kotoba. Narduvacha Srinarada Uvacha Hiranyakashipu. The demoniac king, Hiranyakashipu. ナルダムニは言った。ヒラニャカシプ、悪魔的をヒラニャカシプ。 Rajan, O King Yudhisthira. をユディスティラを。 Ajayam, アジェヤン、 unconquerable by any enemy. どんな敵によっても征服されない。 Ajara, アジャラ、 without old age or disease. 老病死のない。 Amaram, アマラン、 immortal. 富士の。 Atmanam, アトマーナン、 himself. 彼自身。 Aprativandam, アプラティバンダン、 without any rival or opponent. 競争相手や対抗勢力のない。 Ekarajam, それからジャン、 the one king of the universe. One King of the Universe。宇宙の一人の王。 Vidit Sata, ヴィアディスタタ desire to become. になることを望む。 Narada Muni said to Yudhisthira Maharaj, the demoniac king, Hiranyakashipu, wanted to be unconquerable and free from old age and dwindling of the body. He wanted to gain all the yogic perfections like anima and lagima, to be deathless and to be the only king of the entire universe, including Brahmaloka. あ、今日説読むの僕読んじゃっていいんですかね。松村さんですか？いらっしゃってないのでお願いします。はい。ナルダムニはマハラジャ・ディステラに言いました。悪魔の王ヒラニャカシプは無敵と加齢と肉体の衰えから解放されたいと思っていました。不死身になるためにアニマとラギマのような全てのヨガの完成を獲得し、ブラフマローカを含む全宇宙の唯一の王になりたかったのでした。 Purport Kaisetsu. Such are the goals of the austerities performed by demons. Hiranyakasipu wanted to receive a benediction from Lord Brahma so that in the future he would be able to conquer Lord Brahma's abode. Similarly, another demon received a benediction from Lord Shiva, but later wanted to kill Lord Shiva through that same benediction. Thus, self-interested persons, by demoniac austerity, want to kill even their benedictors, whereas the Vaishnava wants to remain an ever-existing servant of the Lord and never to occupy the post of the Lord. Through Sayuja Mukti, which is generally demanded by asuras,
one merges into the existence of the Lord. But although one sometimes thus achieves the goal of the theory of monism, one falls down again to struggle in material existence. シュラ・プラブパダによる解説です。このようなことは悪魔が行う苦行の目的である。ヒラニャカシプは将来、主ブラクマンの住居でさえ征服できるように、主ブラクマンから祝福をもらいたかった。同じような例として、別の悪魔が主シバから祝福を受けたが、後になってその祝福を通して主シバを殺したいと思った。このように自己中心的な人たちは、悪魔的苦行によって自分の恩人でさえ殺したいと思うようになる。一方、バイシナバは主の永遠に存在する召使いにとどまりたいと思い、決して主の地位につきたいとは思わない。一般的にアスラたちが要求するサーユージャムクティを通じて主の存在と一体になるが、このように一元論説の目的を獲得しながら再び物質存在の中でもがくために落ちるのである。Finish. Okay, there's a summary of the chapter. It comes before the sloka. You have a translation? 章のまとめ。We don't have. We have? これかな。Yes, I have. Okay. この章は物質的利益のためにヒラニャカシプがどのように厳しい苦行を行い、宇宙中に大きな苦しみを生じさせたかを記述している。宇宙の最高の人物、シュ・ブラクマでさえ少し妨害されたので、ヒラニャカシプがなぜそのような苦行を行ったのかを自ら見に行った。ヒラニャカシプは不死身になりたかった。誰にも征服されたくなかった。年を取ることも病気にもなりたくなかった。どんな敵対者にも苦しめられたくなかった。このように彼は宇宙全体の絶対的支配者になりたいと思った。この欲望を持ってマンダラ山の谷間に入り、厳しい種類の苦行と瞑想を実行し始めた。ヒラニャカシプがこの苦行をしているのを見て、半神たちは各自の家に戻ったが、ヒラニャカシプがこのように苦行を行っている間、火のような風が彼の頭から吹き出し始め、全宇宙と鳥と獣と半神を含むその住民を悩ませた。高級惑星も低級惑星もあまりにも暑くて住めなくなった時、悩まされた半神たちは自分たちの住居を捨て、ブラクマンに会いに高級惑星に行って不必要な熱を下げるように祈った。短命を克服して不死身になり、ドルバローカを含むすべての惑星系の支配者になるヒラニャカシプの野心を半神たちはシュ・ブラクマーに暴露した。ヒラニャカシプの厳しい瞑想の目的を聞いて、偉大な聖者ブリグやダクシャのような偉大な人物を伴ってシュ・ブラクマはヒラニャカシプを見に行った。その時、シュ・ブラクマはカマンダル、つまり水差しのようなものからヒラニャカシプの頭に水をかけた。大馬の王ヒラニャカシプはこの宇宙の創造者シュ・ブラクマにお辞儀をして何度も尊敬の礼を捧げ、祈りを捧げた。シュ・ブラクマが彼に祝福を賜ることに同意すると、彼はどのような生命体にも殺されることなく、見える場所でも見えない場所でもどんな場所でも殺されることはなく、昼でも夜でも死なず、どんな武器にも殺されず、陸の上でも空中でも殺されず、人間にも動物にも半身にも生きていたいようが死んでいようが、その他どんな生物にも殺されないことを祈った。彼はさらに全宇宙を支配する主宰を祈り、主権を祈り、
アニマーとラギマーのような8種類のヨガ的感性を要請した。フィニッシュ。Yeah, so this story we're all very familiar with. で、この話は皆さんよくご存知だと思います。Actually, we're attracted to it very much. 非常に魅力的な興味深い話です。Because we have a mixture, we have these material desires also. Not this much, but something. というのは、私たちにも、これほどではないにしても物質的な欲望というものを持っているからです。We want to be the Lord of at least our family, for the men. で、私たちは主人になりたいと、少なくても一家の主になりたいと。Or our company, or whatever it is. 例えば会社の社長とかね。But usually we're not so willing to do austerities for it. そのためにそんなここまでの苦行はしないわけです。But we see how these, politicians or big, billionaires, they work really hard. That's their tapasya. でも政治家や億万長者などを見てみれば、それなりに非常に懸命に働いているわけです。They don't sleep very much. They, もう寝ずに働いているわけです。To get more and more money. で、もっともっとお金が欲しいと。Because in Kali Yuga, we think if you have money, then you can just buy all these powers. っていうのは、彼はそのお金によって力を変えるからです。But this tapasya that Hiranyakasipu did, no one has ever done before, and no one will ever do again. で、ヒラニカシプが行ったような苦行っていうのは、それ以前に誰も行ったことがないようなことであって、それ以後もですね、そんな苦行をした者はいませんでした。He became covered by ants because he was just standing on his tiptoes with his hands in the air. Try that sometime. We can't even dance for a few minutes like that. But he did it for で、彼はもう2,000 years. 体中がもう全部アリ塚で覆われてしまったほどであります。私たちにしてみればちょっともうアリがですね、自分のつま先に登ってきただけでも。But when we do that by chanting and dancing, we get great spiritual benefit because it's very pleasing to Lord Chaitanya and Lord Nityananda. ですね、それでも気になって踊れないわけです。でも私たちはチャイタニアの喜びのために唱えて踊ったりすることができます。If we're singing Hare Krishna while we're dancing. で、もちろん、ハレクリシナを歌ってでのことですが。So we have our tapasya also. Prabhupada said our tapasya is not very difficult, but we have trouble with it. で、私たちは私たちの苦行、タパスがあります。でも、そんなに難しいタパスではありません。それでもいろいろ問題はあります。16 rounds and, following regularly. で、毎日唱えるとか。And hearing and chanting scripture every day. で、唱える。And then the hardest tapasya Prabhupada gave us is to cooperate. で、私たちにとって最も厳しい、苦行というのはみんなで協力し合うということであります。プラッパダはそういう苦行を私たちに与えてくださいました。And sometimes Prabhupada said just one day of trying to preach in Kali Yuga, devotees have to face so much difficulties. で、カリユガにおいてはたった一日でもですね、その苦行するというのはthe weather 難しい and と、大きな犠牲を払わなければならないと、そうプラッパダはおっしゃいました。whether most people are not interested. で、ほとんどの人は興味を持ちません。
we get trouble from the government, we get trouble from our own body, mind. で、政府からの問題、自分の体や心から来る問題。 But if we take help from Krishna, then we can carry on. でも、クリシュナのためにやっていれば、なんとかやっていくことができます。And if we can, like Krishna says in Bhagavad Gita, one should see the suffering of others by understanding his own suffering, you know. で、クリシュナが言っていますように、他の人を、自分の痛みとすることによって、And then have compassion on the で、 fallen そこ soul. で、思いやりが湧いてくる。Not get angry at them and not get, frustrated and say there's no use trying to preach to them or anything. Have compassion, feel sorry for them. 彼らの苦しみを見て、その同情心が湧くと。Tolerate the, 耐えるということ。 what we have to suffer, but be very compassionate towards especially what other devotees are suffering. で、他のディボティが苦しんでいるときに私たちは特に思いやりを持つ必要があります。 So the demons, many times in the history of the Bhagavatam, we see they become more powerful than the demigods. で、歴史的にそのバガバタムを読むと、半神たちよりも、デーバタたちよりも、ディーモンたちの方がより優勢になる時があります。 Because the demigods will become a little lazy sometime, they're got everything already and they don't do so much tapasya trying to get more. で、デーバタたちっていうのは、もう神の、保護に元にあってあまり自分たちでその苦行をしないことによって、ちょっと怠惰になる場合があります。 Or sometimes they offend their guru or they offend great sages and then they get cursed. で、時にはグルや偉大な聖者に冒涜を働いて呪いをかけられたりもします。 But the demons, they're so passionate, they want this power so bad, they'll do these tremendous tapasya. でも、デーモンたちっていうのはその力を手に入れるためにものすごい懸命な努力をします。 So Bali Maharaj, he just served his guru like anything and got so many benedictions from the brahmanas. で、バリ王はグルからの恩恵を得るために、その力を得るためにものすごい苦行をしました。 So Hiranyakasipu, but he got tricked by the Lord at the end. で、ヒラニカスプもそうなんですが、でも最終的に主のトリックに引っかかってしまったわけです。He was intelligent, thought of many, many things, but he couldn't think of a half man, half lion. で、彼非常に知恵を絞ってですね、どんな人間にもどんな動物にも殺されないと、そういう恩恵を願ったんですけど、でも半人師の姿の主に殺されたわけです。 With the claws like a lion, it's not exactly a weapon. It's a lion's weapon, but not a human weapon. He was thinking a human weapon. で、人間にも動物にも殺されないと。そういう恩恵をもらったんですけど、でも主は人間でもないし動物でもないという姿で現れました。 So then Ravana, who was the next incarnation of Hiranyakasipu, same thing. He asked for almost the same benediction. で、ヒラニカスプの
は次ですね、ラーバナとして生まれたわけですけど、その時も、同じような恩恵を求めたわけです。But in Brahma, at the end, he said, well, what about human beings? A human being might kill you. で、ブラマはその And he said, they're so weak and puny, I don't have to need a benediction to worry about them. で、I'm sorry. The human beings are so weak that I don't need a benediction. で、人間っていうのは非常に弱いので、私には恩恵はいらないと。So his pride finished him off. で、そういう、おごり高ぶっていたわけです。で、その結果、やられてしまいました。And he couldn't think of the Supreme Lord because he knows Vishnu could become a human being. で、思考主、そのビシュヌが思考主であるということを知らずに、普通の人間だと思い込んでいたわけです。Now, before, did the Japanese who have a Facebook page put the link for this class on their page? Anybody who's watching, please do that so that we can connect more Japanese people. Put the YouTube link. YouTube にリンクするように Facebook にもリンクして、もっと多くの日本人の人が聞けるようにしてください。Or you can put my Facebook. それから私の Facebook をシェアするとか。So there was another descendant of Hiranyakasipu. I forget their names. They were two brothers. Twin brothers. で、ヒラニカシプの、他の兄弟。And they were exactly the same. If you ask them a question, they would both answer the exact same thing. がいたわけですけど、彼も同じような恩恵を望んだわけです。They would eat on the same plate, everything together. で、彼らは兄弟で非常に、同じプレートで食事をしたりとかですね、いつも一緒にいました。同じことをやってました。The long list. So then they did some kind of super tapasya. で、彼らはその一緒に非常な過酷な苦行を行いました。They just, like all the demons, they want the same power. They want to live forever. They want to conquer everything. They want to have everybody worship them. 同じ苦行をしましたから彼らは同じような力を得ました、自負を得ました、永遠に長く生きるとか。So Brahma had to come to them also because their tapasya tapa means heat and fire, and it just makes a huge disturbance in the universe. で、この彼らはすごい苦行タッパシアしたわけですが、タパというのは火とかいうふうな意味で、大変なことをして力を持ちましたので、ブランマーが彼らのところにも現れなくてはなりませんでした。And so Brahma asked, what do you want? And of course. で、ブランマーは聞きました。何が望みか。And so they concluded that no one could kill them unless they killed each other. で、そして、なんとか、お互いが殺し合うようなことを考えました。They thought, we'll never fight with each other. We love each でも、 other. 兄弟は決してお互いの中で喧嘩をしません。So the same thing, they became all powerful. They're just a huge disturbance in the universe. で、もう大変な力を得て宇宙中が混乱になっていました。So Lord Brahma had to do something about it. ですから、シュブランマは何とかしなくてはなりませんでした。So he created the most beautiful Apsara girl. で、最も美しいアプサラグラを Girl. しました。
Apsaras are the dancing girls of heaven. Oh, I'm sorry. Okay. でも、とも美しい踊り子を用意しました。And they're very powerful. They can charm any man. で、ものすごいその女性も力を持っている。どんな男の人も魅了してしまいます。So her name was Tilotama, and she came there and she started dancing, and her dress was blowing this way and that way. で、彼女が来て踊り始めて、ドレスがあちこちにって言われました。And they were fascinated by this. そしてみんなワクワクしました。So one of them said, there's the wife for me. Yes. そしてその兄弟の人が言いました。この人を妻にしたいと。The other one said, no, that's for me. そしたら他の兄弟が、いやいや、俺は俺のものだと。The other, no. So finally they were fighting and they killed each other. そうして、彼女の取り合いで喧嘩をし始めて、とうとう最後に殺しちゃいました。Then Brahma gave her some big benediction. So そして、ブラーマは何か大きな恩恵を差し出しました。Krishna is always more clever than we are. クリシュナは常に誰よりも賢明な方です。So devotees are opposite. They do tapasya to become a complete servant of けれど、 everybody. 献身者は反対です。完全なるしもべになるために苦行します。Like Srila Prabhupada, it's very recommended to hear this, but, on the YouTube and there's books and, there's so many memories of Prabhupada. People で、 remember. プラッパタがその良い例です。で、進められている YouTube とか、でも本でもいろんなところでも進められています。And the main thing they always say is that he was so kind, he was so loving, he was so humble. で、さまざまなところで紹介されてて、みんな書いてあること、共通していること、それは、プラッパダが常に親切で、そして、とても慈悲深い方だったということ。He was concerned about every little thing of devotees' problems. そして、献身者の持つ小さなことまで、とてもいつも気を配っていらっしゃいました。If they were sick, he would recommend medicine, or he would, 病気をしたらいろんな薬を教えてあげたりとか。tell them to get more sleep and take off from their service. ね、さりとか。And devotees did amazing tapasya just to please him. で、プ Still ラ doing. ッパダを喜ばせようとして、献身者たちは驚くべきほどの苦行をしました。Shugyo. 修行。 Yeah, our tapasya is shugyo, right? はい。Everybody knows those two words? Yes、修行という方はみんなご存知のことと思います。So we should use it. ですから、修行という言葉を使うべきですね。For someone who doesn't speak Japanese, if you're listening, that shugyo means tapasya for religious purposes. で、日本国圏内でない方が聞くと、その修行という言葉、これは何か精神的なもののための修練という意味があります。Shu means the Lord. Shu Chaitanya, Shu Nityananda. 主というのはロード、主チャイタニの主ですね。Kugyo is, to material progress. So we're not always willing to do the shugyo very で much. 修行っていうのはなかなかやりたいと思うものではありません。I can't do that. It's too difficult. I'm not もうあん qualified. なのも大変すべてできないと思います。That's not humility, though. That's false ego or low self-esteem. We don't have faith in Krishna that he will help us. で、クリシュナに信念を持っていれば助けてもらえます。So I've been reading Shyam Sundar's book. If シャマスンダーさんが書いた本を読んでるんですけれども、you speak English, it's highly recommended. 英語を読める方にはお勧めいたします。You can get it on Amazon. アマゾンで買えます。Chasing Rhinos with the Swami. Facing Chasing Rhinoceros with the Swami. はいはい。サイ、動物のサイですね。サイに向かって、サイと対面して、直面してから。So Prabhupada said if you're hunting, he didn't mean to killing, but he meant capturing. で、殺すっていうんじゃなくて、捕まえる。So you might as well try for the rhinoceros.
mean, で try それ for を the... まあサイを相手に、捕まえようとするとします。 Because most people would think that's impossible. でサイを捕まえるっていうのはまず無理だと普通の人は考えます。 So if you fail, they'll think, well, it's not possible anyway. でまあ失敗してもまあそれは不可能だという思われます。 If you succeed, oh, how wonderful. 成功したらはすごいということになります。 Of course, now maybe they could capture rhinoceros because they have drugs or something, you know, but なんか薬かなんかを使って、その捕まえようと、殺すには捕まえようとします。 but normally they're very dangerous and wild. でも一般的にサイというのはとても野蛮で、危ない動物です。 So Prabhupada tried, you know, he went, nobody would dare go to America, but he went, he lived in, you know, in the で、誰もアメリカに来ようとしないのに、プラッパーはそこに行ってお住みになりました。 he stood in line with the devotees to use the toilets, you know. で、献身者と一緒にトイレの列に並ばれました。 They had one car somebody donated in San 誰か Francisco. 寄付してくれて1台の車がありました。 It was very old, of course. すごい古い車で。 So sometimes the hood, or what do you call it, the bonnet, I don't know, it would pop up while they're driving. で、なんだろう、どっか、 You know what ウィンズ、 what covers the engine? はい。なんかカバーを、エンジンをカバーしているところ、そこは熱を持ってダメになります。 And the front seat would just go completely backwards, flat, you know, sometimes. で、シートが完全に反対に、ぺちゃんこになった。 So Malati was driving Prabhupada, and sometimes, you know, in San Francisco, it's very steep hills also. で、マーティがプラッパドのことを運転して乗せたんですけれども、丘を登ってたのかな。 So the Prabhupada's seat would just go completely flat back, you know. それでそのプラッパドが乗ってらっしゃったそのシートがこうなんかドーンと反対にひっくり返ったのかな。 Prabhupada just said, I think Krishna is telling us we need a new car. で、プラッパドはおっしゃいました。きっとこれはクリシュナが新しい車を買いなさいとおっしゃってるんだ。 But he didn't complain ever. でも文句をおっしゃいませんでした。 Then he traveled so much. So he did, you know, a lot of shugo. But Krishna rewarded him, and even now that his movement is growing, his books are getting more and more famous. そうやってプラッパドはその修行としてアメリカに行かれてなさったわけです。で、けれどクリシュナはそれに報いてくださいました。 He always encouraged devotees. He always took compassion on any problems they were having. そして、運動がここまで大きくなりました。そしてプラッパドはいつもデボーティのことを心配して励まし、いろんなことを気にかけてあげまし So た。 that's mostly what impressed devotees and made them want to surrender. It wasn't that he knew everything, but he did. But they also noted that. But the main thing was this love, and compassion, で feeling. 人々がそのプラッパーダにここまでについてきた。それはプラッパーダがすごく物知りだということではありません。それがメインの原因ではありません。もちろんプラッパーダがいろんなことをご存知だことはみんな知っていましたけれど、それよりもそうした、いろんなことを気にかける、いつもみんなのことを気にしてくださる、そういったものがここまで人々をつなげておりました。 One time there was a cockroach in his room, Gokiburi. ある時、部屋に一匹のゴキブリがいました。 And he very carefully picked it up with I don't know, something, and he put it out the window. で、どういうふうにしてか知りませんけど、プラッパではもうすごく一生懸命になって、そのゴキブリを何とか捕まえて、そして部屋の外に出しました。He said, I'm giving you the world, now enjoy it. で、あなたに世界を差し上げよう、さあ楽しんできなさいと、ゴキブリ。 Another time there was some other insect in the room, and it was very weak. で、また、とってまた別の虫が部屋の中にいました。And he told the servant, take this outside because he needs food. で、プラッパで弱ってらっしゃった時かな。そして、サーバントの人に言って、虫を出してあげなさいと、食べ物が必要なんだ。So that's we need to ignore these examples and
take it up, because that's how you get, through love, when you really love someone, they want to help you, they want to be with you. で、こういったことをできると無視してはなりません。こうしてやっぱり誰かを愛すれば、そういうものは人を引き寄せる。Every culture, I think they have so many love songs, love stories. どこの国でもたくさんのラブソングやラブストーリーっていうのがあると思います。So that's the thing, we just want, Prabhupada had that intense compassion all the time, で、私たちはそういうラブストーリー、ラブソングを聴いたり見たりするのが好きですけど、プラパーダは常に誰に対しても真剣な愛を持っていらっしゃいました。I was in America one time, and I think it was right after the big flood in New Orleans or something. で、アメリカに行った時のことです。多分あれは世界一の洪水だったと思います。So, the water went up to the rooftop on thousands of houses. 天井、屋根の上よりも水が行ったんです。People had to live in the sports stadium up at the top, and so many people had to leave and go far away. とかそのどこにで避難しなければならないほどの洪水でした。And so, all over the world, people became suddenly so concerned and compassionate, and they were sending food and sending doctors and sending help from all over the world. 世界中から何とかそこに手を差し伸べようとお金を送ったりお医者さんを送ったりいろんな助けをしようと世界中が心配をしました。Churches or different groups were sending big truckloads of food and blankets and everything. トラックいっぱいの食料、トラックいっぱいの毛布をいろんなグループが送ってきたりしました。People were letting 20 people live in their house. で、一軒の上に20人が一緒に住んだり。Because when there's an emergency like that, the natural tendency of love and compassion comes out. そういう緊急の事態になると、自然と人というのは愛が育みます。So I was thinking, Prabhupada had that all the time. で、プラブパーダはそういう愛を常に持っていらっしゃったんです。He knew everybody was suffering because they don't know Krishna. で、誰もが苦しんでいるということをプラブパーダはご覧になっていたからです。So it's like, if you give a man a meal, he'll be happy for one day. 例えば一人の人に食べ物をあげる。そしたらその人は一日だけは幸せでしょう。But a few other things. But if you teach him how to grow food and take care of himself, then he'll be happy for a whole life. けれど、食べ物一つあげるんじゃなくて、野菜の育て方を教えてあげたとしたら、そしたらその人は一生そのご飯を食べていけるようになります。If you teach him how to be a servant of Krishna, then he can, get out from the mature world. どうやってクリシュナの証明になるか、それを教えてあげれば、その人はずっと。So something's happening. I saw a picture. I'm not sure who put it up yesterday. で、昨日写真をどなたがあげたのか分かりませんが。It said Japanese-speaking devotees in Mayapur. マヤプールにいる日本語をしゃべれるデボーティーという写真。And it was at least 10, maybe 12 people. 10人とか12人とかいます。I think all from Osaka. みんな大阪からです。They're all big smiling and, もう満面な笑顔で。So let's have some competition. で、いい競争しましょう。Tokyo should, theoretically, because you have temple and beautiful deities and, 東京は美しいディーティーがあります。綺麗なお寺がありますから、should be able to have more. もっとたくさんの恩恵者ができるはずです。But when we see the pictures from Osaka programs, and they've got so many different kinds of prasada, で、大阪のプログラムなんかの写真を見ますと、いろんな種類のプラサードが並んでたりします。because many people participate and cook something. で、たくさんの人々が参加しています。So, we want to do shugyo and chant 16 rounds every day, no matter what. 私たちも1日16周をしたり、いろんな修行をします。Follow, our vows very strictly. 原則にも厳格に従います。
And tell everyone we meet, chant Hare Krishna. そして会う人にハレクリシナを教えます。A few days ago you had Nityananda's appearance day, right? で、この間はニチャナンダのピアスデーでした。So that's what he did on the order of Lord Chaitanya. He went to every house and で、ニ begged チャナンダ them, が何をしたか、それはシュチャイタニアの教えを家々に配ったことです。chant Hare Krishna, please chant Hare Krishna. どうかハレクリシナを唱えてください。That's all I ask. これが私が唯一お願いすることです。You know, he was the supreme mercy, more merciful than Lord Chaitanya. そして、誰よりも最も慈悲深いお方でした。So to get connected to Lord Chaitanya, we had to connect to Lord Nityananda. で、シュチャイタニアとつながるためにはニチャナンダとつながらなくてなります。And, you know, and follow in his footsteps to connect with him and tell everyone we meet, like Lord Chaitanya ordered everybody, wherever you go and whoever you meet, tell them about Krishna. シュチャイタニアはおっしゃいました。どこへ行っても会う人にクリシナのこと、ハレクリシナを唱えることを教えてあげなさいと。私たちはその即席に従わなくてはなりません。You become a guru. So it's not easy to make, you know, that mood, and then if you have a temple, make facility for taking care of new people, and, you know, it's very great shugyo. で、そのテンプルがあっての人にこうずっと説教して、でこういうムードを作るというのは簡単なことではありません。大きな修行です。But that means, you know, besides telling everyone about Krishna or distributing, you have to be able to follow up and take care of people, and, you know. で、ハレクリシナを唱えるということを伝えるのと、またその他にもそういう人たちのお世話をすることも大切です。Open up your house, open up, you know, to take care of people. 自分たちの家を開放していろんな人を助けたり。Yeah, I read about these Christians who they don't have church necessarily. They have the small groups. キリスト教の人たちの本を読んだんですけれども、まあ教会は必ずしも必要ではないと。それぞれの家を開放している。And they'll send the old people members to the old folks' home to preach. They'll send the young people to the place where all the young people are taking drugs or whatever, and open up their house, let people stay with them, and just tell them about the mercy of Lord Jesus, you know. なんか若い人でそのドラッグを使ったりとかするような人たちにもっと長くやってる人がお家を開放してそういう人を見てあげてかな。それでキリストの、知識を得る。They don't know a lot of philosophy or anything. They just say Jesus loves you. で、彼らはそんなに何か哲学してるわけではないんです。ただ言うこと、それはイエス・キリストはあなたを愛してますよということ。That gets people because they feel like nobody loves them, most people. で、誰も自分のことを愛してくれないと人は思っているわけです。So Krishna loves you, and that's why Jesus loves は you. あなたのことを愛しています。Lord Chaitanya loves you. シュチャイタニアもあなたのことを愛しています。 Nityananda loves you, but he's more accessible. で、ニッチャーナンダももっとあなたのことを愛しています。So we need that love charity begins at home. We have to love the devotees. 献身者の家でからなんだろう、チャリティーの愛が You have to love the devotees like you love your own children. で、例えばみんな自分の子供を愛しています。Like if your child gets sick, you don't say, you have to go to school anyway. It doesn't matter you have a fever and you're vomiting, you just go to school. で、子供がたちも熱を出したと。で、その時に熱さんがどうでもいい。とにかく学校行けって勉強しろと。Would anybody do that? そんなこと言われてやりますか？そのことやりますか？そんなふうに言うでしょうか？ No. I heard some Japanese mothers will go to school to keep up on the lessons. まあ、そんなことは普通は言いません。まあ、日本人のお母さんね、そういう勉強させるっていうのを聞いたことがありますけど。But the parents, no, you'll take a day off of your work and go to the hospital with your child and,
you know, でも普通は親は stay home 仕 and 事に take 休 care of むっていう them. 子供をお医者に連れて行ったりします。You do that because you love them. なぜそうするか、それは子供を愛しているからです。So if we're like that for the devotees, and then we'll be like that for everybody, and then we'll have a really powerful force. で、私たちが研修に対してそうするならば、大きな愛が育ちます。We'll have a juggernaut, That's an English word, juggernaut. What is that? It's a word in English that means a very powerful, huge, irresistible force. なんだろう、わかんない。わかんない。なんか。That's all you have to know. It's just a very big, powerful, irresistible force. なんかとにかくすごく大きな愛の力ですか。It comes from Jagannath. ジャガンナットから来ます。When the British were in India and they saw the Rath Yatra. はい。イギリス人の人たちがそのラタヤトラのお祭りを見ました。That was before bulldozers and gigantic airplanes, and they saw this huge carts and millions of people singing Jai Jagannath, Jai Jagannath. まだその飛行機とかできるようなそんなもっと以前の話。大きな山車に人がいっぱい乗ってジャイジャガナジャイジャガナと。So they didn't know what it was, so they made a word, juggernaut. It means a huge, powerful force that just plows through everything. で、その山車にものすごい人が乗っている、そのすごい力の強いもの。で、彼らはそれが何か分からなかったから、それをジャガンナータというふうに呼びました。So that's very nice, because the carts are so big. Even then, they were so big, the same size. You might have seen pictures that the wheel of the Jagannath cart is taller than we are. で、そのジャガナータの山車の車輪というのは、私たちの身長よりも大きいぐらい、それぐらいの直径の大きな車輪がついています。And that road is a special road for Lord Jagannath, so there's no trees, there's no electric wires or anything, and this really tall thing can plow through it. ジャガナータ用の位置で、そこには高い木とか電線とかそういうものがありません。And the road is full of people squeezing together, just like the subway at the rush hour time. そして、もうラッシュアワーの地下鉄のように、その道端には人が押し寄せます。And that cart is just plowing right through everybody. そして、その大きな山車が人の手によって引っ張られていきます。So they didn't know what it was, but anyway, they gave that word. イギリス人の人たちはそれが一体何なのか分かりませんでした。So when the devotees all concerned about everybody else more than we're concerned about ourselves, like a mother for the children, then, we really move forward. That's tapasya. It's very difficult to come to that. 最後ちょっと分からなかったですけど、とにかくもしか献身者がもう例えば親が自分の子供のことを思うように自分のことを思い問わず献身者のことを心配する、それぐらいのものがみんな持っていればとても大きな愛でなんか困難なことがなくなります。Usually we get frustrated, we argue, we get angry at people that don't just do whatever we want, もう思うようにもうどうしてやらないんだっていうふうなことで私たちはイライラして、対応します。Okay, so we want to be like Prahlad, Prahlad didn't want to be the king after, but then he thought, well, by being the king, I can make everybody a devotee, so I'll do it. で、私はそのプララーダのようでなくてはなりません。プララーダは王になりたいと思わなかったけれど、しかし、それで人々を幸せにできるんだなと思いました。Hiranyakasipu wanted to be the king of the whole universe so that he could control everybody and everybody would love him and be afraid of him. ヒラニカシプは王様になりたかった。それはなぜかというと、そうすることによって、自分の思うように、幸せになれるから、人々を思うように動かせるから。But power comes from love. From fear, you can get something done, but it's not the same. 力は愛から生まれます。If the child is afraid of his father, he might do whatever he says, but as soon as he gets old enough, he'll run away.
それミセスで If a child is afraid of his father, he might do whatever the father says when he's helplessly dependent on the father. But when he gets old enough, he'll be thinking, when can I get away? はい、でこれも小さいうちはお父さんのことが怖がって何でもお父さんの言う通りにします。でも結構大きくなってくると今度は自分で自分の好きな風にやる。So a team works like when everybody respects everyone else on the team. チームワークというのはお互いに尊敬し合う。And, knows their strengths and weaknesses, and everybody engages according to that. 誰が強いとか誰が弱いとかじゃなくて、みんながその仕事に従事する。All right, so like when we have a festival, some people cooking, some people leading kirtan, some people are addressing the deities, some people are getting the temple room decorated and cleaned and everything. で、何かお祭りフェスティバルがあるとすると、クッキングしてる人がいて、ディーティーを飾ってる人がいて、キルタンをしてる人がいて、またテンプルを飾ってる人がいると。And the more people we have a drama is a very good chance to cooperate, で、ドラマというのも私たちが協力し合ういい機会になります。Isn't it? That drama is a very good, it's actually super powerful preaching, but it's also a very good discipline for ドラマというのはプリーチングにすごい力がありますし、またそういった協力を作る、体制を作るいい機会でもあります。Everybody loves it. で、みんなドラマは好きです。I see in Mayapur, Bhakti Marg Swami comes and he makes a drama every year. バッティマルガスワミがで、マヤプールで、ドラマをなさっていました。And he engages so many youth. で、若い人をいっぱい使っていました。So, they might not be super enthusiastic for class or they like クラスっていうと、そんなにみんな熱狂的に聞こうとはしません。or other kind of work, but you see them, he has practice like 6 in the morning or something. けれども、朝の6時から練習してとか。And you see so many young kids running. I'm in the drama. 私も劇に出たいと若い人がいっぱい集まりました。And sometimes they're just a tree, they just stand there. But they're completely 中に happy. はただ木の役になってただ立ってるだけの人もいます。Completely happy to be part of it. それでもみんな完全に喜んでいました。Okay, so time is up, but はい、時間になりました。any comments or questions? 何かコメントあるいは質問があるでしょうか。Okay. Yes. Thank you very much. Let's It's very see. important. It just reminded me that Ananta the Gauranga word is there. Mother Teresa had said before. She said that the poverty is not no food, but real poverty is feeling that I'm not needed by anyone. Yeah, that's what Mother Teresa, she just gave so much love to these people that were lepers and total rejection. They would at least be peaceful and happy while they died. はい。マハラジがおっしゃってた愛のことで思い出したんですけれども、マダー・テレサがおっしゃった言葉ですごく残っているのが、本当の貧困というのは食べ物がないことではない。自分は誰にも必要とされていないのだとそう思うことだっていうのは、これがずっと心に残っているんですけど、それを思い出しました。で、マハラジはおっしゃるに、イエス、マダー・テレサというのは、そうやって愛に生きた人だ。で、たくさんの人と死んでいく人たちも助けて、大病の人たちもみんな助けて、死んでいくときはみんな心穏やかに死んでいけた。Very good. Okay. And, I was, bothered, and whatever you say, bewitched, bewildered, bewildered, teenage years. And then suddenly there was this, so-called hippie. So many things happened. And there were so many songs, just love, love. The Beatles just made it just love, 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 Yes. And so many. I can't live in a world without love. All you need is love. Just on and on and on. And it's like that always, but they were, had this
desire for bigger love, because there was so much, hatred, prejudice. At that time, black people were totally rejected everywhere. Not everywhere, but in some parts of America, they couldn't ride the bus. They had separate bathrooms. They had, everything separate schools, and で、全部はなかったですけど、私はヒッピーの時もありましたけど、ずっとコミュニティでも、もうどこでも愛ということはすごく叫ばれます。ビートルズでも、ラブラブラブっていう曲もありましたし、必要なのはただ愛だけっていうふうな題ね。で、もう愛がなくては生きていけないとか、愛っていうことがたくさん言われています。So even like the Beatles, they were super rich. They were the most popular people in the world. ですね。ビートルズっていうのは世界で一番有名な人たちでした。And then the devotees met George Harrison. で、そこで研修者がジョージ・ハリソンに会いました。And one day he called Shamasundari and said, I want you to come over. We're making this movie, but I want you to meet all the boys. で、ある時ジョージ・ハリソンがシャマスンダーさんに電話をして、君たちに会いたいと。で、君たちのところの人たちを使って映画を作りたい。So they were at the movie studio. He somehow went there, and then they all went. They had a break, and they went in one room, and they said, "What's it all about?" And they listened to him for hours about Krishna. で、それで映画スタジオに行って、で、なんだっけ、とにかくちょっと集まって、でも何時間もクリスナの話を聞きました。They were calling him, come back to the, stage, and they just didn't. They just kept listening to Shamasundar talk. ステージの上に研修者が呼ばれて登ったのかな。So he was thinking, this is amazing, these are my idols, when he was, and they're just listening to me. Despite that, he knew that's Prabhupada's mercy, because all he could do is repeat what he heard from Prabhupada. なんだろう。Since I didn't catch all of can you imagine if, I don't know, like if you beat Takeshi or something, and he just asked you all questions about Krishna for 3 hours. 想像してみてください。日本だったら有名なビートたけしさんかなんか、そんな人でしょうか。そういう人から呼ばれて、そして、ものすごい何百もの質問を、ディボティがされると、そういうふうなところです。So that gives you a lot of realization that the fame and the fortune and all that is not completely satisfying. だからそこで分かること、それは名声とかそんなものっていうのは全てじゃないということ。Anyway, so when is the next day you want me? Yes, next Tuesday. Okay. I will write you the day before. Yeah, arigatou gozaimashita. Thank you very much. 次は火曜日、マハラジにお願いしています。本当にありがとうございました。So whenever there's a class, if it's in Japanese language, even like Sunday, put that link up on your Facebook page. はい。日本語のクラスがなされるとき、いつでも日曜日でも何でも、どうか Facebook なんかにアップしてください。Many devotees have Facebook pages. で、Facebook に、参加している練習者がたくさんいます。So you have Japanese, people on your list. 日本の方々はたくさん皆さん連なっているはずです。So if you put it up, many Japanese people will see it, and then they might listen, and then we connect with a lot more people. で、そこにあげれば、たくさんの日本人の人が聞くかもしれません。Krishna is creating all these facilities. クリシュナがこういう設備を全部作ってくださったわけです。And it's catching a lot of people. たくさんの人々とつながることができます。The Krishna ISKCON Desire Tree YouTube has 225 subscriptions.
200. 225,000 subscribers. 225,000。いくらだなんか、とにかくいつかデザインついてるものすごい、200, what is it? 225. 20万違うか。10万、2万、 20万。 2万、25. まあ、20、200、200,000. yeah, you say 20万, 20万。 20 Yes. 万 plus 25 万. 20万に25人。20万飛び飛び25人。Yeah. And that's pretty good, you know. そうです。 That's a lot. それはすごい数です。 And it increases all the time. で、常にその数が増えてきています。 So there's interest all over the world, you know. 世界中に広がっています。 And then there's this, you know, Vanipedia. It's like Wikipedia, but it's Prabhupada's teaching. そのウィキペディアみたいなので、そのプラッパラのがあるみたいです。 So he has a project of, he'll find every once in a while on the internet these, you know, like 5 or 10 minute sections of Prabhupada lectures. プラッパラのレクション、5分、10分の And having them translated into other languages. で、いろんな国の言葉に、翻訳されているそうです。 So they have a, you know, right online, you can do it by typing in, you know, translation. You know, by putting, what do they call it? You know, when you put the translation in words underneath. わかんない。 You know, you see on the television an English movie, but underneath you're reading, you know, Japanese. サブタイトル Yeah, subtitle. So, you know, some languages, one devotee's done hundreds of them. で、一人の献身者が何百もやっているところもあります。 But in Japanese, hardly any have been done. ですでも日本のは少ないです。 There's a few, but Matsumoto-san said there's not very good translation. はい。 But それは絶 so he's doing Oh. some. So I've been trying to ask different devotees, but you know, anyone who knows English, it'd take him maybe a couple hours to do one. まあ、日本語を知っている人、できる人、一日数時間でもして、そういう翻訳をつけるという。 You just do it right online. You don't have to go anywhere or anything. That gives access to Prabhupada's lectures to many, many Japanese people. Grandma, I translated 60 and 96 lectures. So have you made a YouTube page with him? I don't know how to handle it. Well, it's not very difficult, but you know, please ask somebody. I've been just recording, so someone can do it. Yeah, anyone can do it. You know, Just, Vansha has one for his classes. 今プラッパーのレクチャー、私96、住んでます。 Yeah, レコーディングがしてあるんですけど、そのレコーディングしたのを一体どのようにしたらいいのか、そこからちょっとできないので、 that's the whole lecture. 人がい And い that, 形にしてくれていいなと思ってます。 you know, and then if you make a YouTube page and you say, you know, Srila Prabhupada's lectures in Nihongo, you know, people will notice it somehow or other, and then somebody watches it, they'll recommend it to others, and you know, it get a lot of people. 誰 Krishna's 場所があり giving ますか so ら、 much 誰かが見 facility. て、それを誰かに紹介してくれとか、してくれたりとか、やって広 So まっている。 please, you know, use it. You know, every Mayavadi, they've got one, and they're highly, you know, sophisticated, and you know, every fake guru, every bogus person, you know,
And we have to be on top of it. いわゆる形ばかりの、人たち、マヤバージョンの人たちでも、なんだかんだでそういうふうにして、こう、なんか認められた資格みたいになって、どんどん広がって、ブルーになっていったりするわけです。So I have to get moving. Thank you very much. ごめんなさい。はい、Thank you very much, Guru Maharaj. All right. Hare Krishna. はい、ありがとうございました。Yeah. Asama Savetana Kenshin Shani Kore. Hare Krishna. Go Ranga Guru. Hare Krishna. His Holiness Kavichandra Maharaj Ki. Okay, thank you for anyone who's out there. And quite a few. Might be another one in 15 minutes. I'm not sure. Have to see if they're ready. That would be with Chinese translation.